Nyan keu lawan geutanyoe, kan. Nyang menyangkut dengan pelanggaran HAM, poin jih, saboh nanggroe nyan, galak atau hana galak, bagi para peujuang Aceh, tanyoe hanjeuet taakui Indonesia na di Aceh, sistem jih bah. Tapi harôh taakui Indonesia nyan bagian daripada warga negara internasional atau ikheun member of United Nations, anggota Perserikatan Bangsa-Bangsa. Nyan harôh taakui, tapi bèk luwa Aceh. Oh, bèk dalam Aceh, di luwa Aceh harôh taakui Indonesia, karena jih anggota PBB bak thôn 50 dan anggota nyang ke-60. Bahkan thôn 50 diakui, karena setelah penyerahan kekuasaan RIS, awaknyan hana jicatat thôn 45 sebagai anggota PBB pakon. Nyoe tapeugah dasar ilèe. Sabab bèk hana meuho pakon teujadi HAM. Bèk tapeugah aju tapeurupa HAM lagèe ureueng peurupa rumoh tutong. Kon tapeurupa rumoh tutong yue tapiléh padub rugoe nyan jih, paih tapeurupa pakon pane apui nyan sehingga rumoh nyan tutong. Peu keuh dari gas, peu keuh dari konslet listrik, peu keuh memang na ureueng nyang plè minyeuk. Kan nyan penting tu jih. Meunyoe peurupa rumoh tutong tinggai takirém, meunyoe kheun bahasa Belanda, brandweer. Ha? Meunyoe bahasa Melayu, bomba. Meunyoe bahasa ai, fireman, ureueng peulin apui. Nyoe masalah jih nyang paleng rayeuk di Aceh. Dalam konteks pelanggaran HAM, ikheun pelanggaran HAM nyan na padum-padum boh kriteria. Na pelanggaran HAM biasa, pelanggaran HAM ringan, dan pelanggaran HAM berat. Meunyoe ka di Aceh nyan ka diakui pelanggaran HAM berat, arti jih pembunuhan. Nyoe kheun bahasa lôn si genosida, kheun cleaning etnis. Pelanggaran HAM yang diakui oleh rejim si Jokowi, rejim nyan pemerintahan rejim. Oleh pemerintah Jokowi yang dilakukan oleh zaman Soeharto. Dan zaman-zaman sebelum nyan, watèe zaman Soekarno. Jadi, pembunuhan, genosida ateueh nan negara dipoh bansa Aceh. Oleh bansa Aceh yang memiliki ikheun the crisis ikheun. Ureueng-ureueng yang kritis, kan krisis, ureueng-ureueng yang kritis terhadap nilai-nilai kemanusiaan. Oleh penjajah Indonesia dilakukan crime against humanity. Peue ikheun crime? Crime nyan kan kejahatan arti, kejahatan kemanusiaan yang dihina nilai-nilai kemanusiaan. Nyan arti jih penghinaan terhadap nilai-nilai kemanusiaan. Maka ikheun crime, crime against humanity. Pakon tapeureuja nyoe, nyoe tabat nyoe sharing. Kan peurunoe beuh, lôn hana hak lôn peurunoe ureueng droe. Karena ureueng Aceh cukup carông, dah hana carông. Hanya hana meuteumé keunong jajah, dah hana meuteumé seumah-seumah, oh, Jawa kan, engkat ka leupah carông keuh. Ha, tapeugah beuh kheun nyoe istilah bahasa Aceh. Takheun bangai ôk teukoh, takheun bodoh sikula pih na. Ha, keunan nyan, nyan hadih maya jameun. Man beurôh salah watèe yue tayue bloe leumo, rugi bloe eungkong. Ka jeuet keu eungkong Jawa uroe nyoe. Hai kon mandum nyang ka jeuet keu lamiet jih. Singkat cerita, dasar pemahaman dan dasar pakon dipeugöt pelanggaran HAM, karena na dua boh kepentingan Aceh, kepentingan nasional Aceh dan kepentingan penjajah di sinan. Ketika dua boh kepentingan nyoe dimeudawa, lahirlah perang. Peue? Oleh bansa Aceh geukheun pembebasan, oleh bansa Aceh geukheun pembelaan. Tabela droe teuh dan tapeubeubaih droe teuh dari cengkrama dan ancaman bansa luwa nyang geukheun pendatang haram atau geukheun penjajah. Singkat cerita, ketika terjadi perang, ketika pertahanan oleh bansa Aceh dengan geupeubeubaih droe dan geupertahan sebagai sebuah perjuangan untuk geupeudong dan geupeutheun nanggroe, geupeutheun agama, geupeutheun banmandum. Di sinan kan terjadi perang. Watèe terjadi perang kan terjadi pengorbanan, terjadi pembunuhan, terjadi the killing field ikheun. Di dalam situasi ka prang lagèe nyan, ateueh nan negara Indonesia secara resmi dipeunyata prang lom oleh Megawati tanggal 19 buleuen 5 2003. Tercatat nyan. Sampai uroe nyoe lé cabot nyan, mantong Aceh dalam situasi prang. Man oleh geuleugong-geuleugong nyang bloe leumo, lé bloe leumo, bloe eungkong, uroe nyoe mantong idukong uroe nyan. Dan darah roh hana iteupeue nyan. Peue makna pelanggaran HAM, peue ikheun crime bunoe, kejahatan kemanusiaan, hana iteupeue nyan. Karena leumo, meunyoe keu wali. Mulai gubernur sampai keuchik nyan leumo di Aceh. Neuboh makna keudroe, untuk bèk lôn boh makna lah. Nyan bahasa-bahasa nyan geungui lé droe Paduka Yang Mulia Al-Syahid Almarhum Al-Mukarram Teungku Syekh Muhammad Hasan di Tiro selaku pelopor dan simbol perlawanan Aceh dan wali negara Aceh, kon wali nanggroe. Singkat cerita, masalah HAM di tingkat internasional, nyoe lôn peugah lagèe na. Meunyoe meuseudon kureueng puih jitacèk inoe. Di PBB nyan na badan khusus, High Commissioner human right, tentang komisi tingkat tinggi tentang HAM dunia. Nyan nyang jeuet diadili lé PBB adalah anggota jih. Sementara Aceh gohlom jeuet keu anggota PBB karena nanggroe nyoe gohlom merdeka. Seubatai tiep buleuen peuet, setiap buleuen peuet antara tanggal 23, 24, 25, akhé buleuen peuet nyan na pertemuan ikheun Minority of Human Rights di Geneva. Karena PBB pusat jih di New York. Sementara PBB nyan memiliki kantor jih di seluruh perwakilan dunia. Contoh, khusus untuk HAM nyan kantor jih na di Geneva, di Switzerland ini. Geneva. Sedangkan masalah ICJ, International Court Justice nyan, pengadilan-pengadilan dan kehakiman menyangkut dengan Mahkamah Internasional nyan na di Den Haag, bak toe gampông lôn tinggai. Hana jiôh lôn, 15 menit saja dari tempat lôn tinggai. Jadi, ketika na aktivis, ketika na para pejuang Aceh, termasuk uroe nyoe Aceh Sumatra National Liberation Front di bawah Teungku Arif Fadilah, yang geupeugét semacam kepemimpinan geukheun kolektif kolegial, awak nyoe geukheun dalam sistem presidium. Jadi, ureuëng nyoe geumé sabe. Geutanyoe pih berjuang untuk taisukan, tajeuet tapeugét keu peukara sinan. Hanya sebatas memberi informasi, tapi hana jicok tindakan. Bahkan karena nyang keujadian HAM peue keuh nyang ka lumpah nyang ka diakui oleh Jokowi, sementara Jokowi sebagai Presiden Indonesia sah diakui bahwa na ipeugét pelanggaran HAM di Aceh nyang pelanggaran HAM berat, ikheun pembunuhan, genosida. Genosida nyan pembunuhan dilakukan oleh negara dengan sengaja. Nyan hanjeuet tamé bak mahkamah internasional, bak mahkamah HAM dunia apabila Indonesia hana, sementara jih hana diratifikasi hukum nyan. Dan kedua, hana keinginan, goodwill pemerintah Indonesia hana, keu lagée kejadian di Kosovo berjih, di Bosnia. Watée dipoh bangsa Bosnia yang dilakukan oleh Serbia atau Kroasia. Sehingga Presiden Serbia nyan, Slobodan Milosevic nyan jadi mé bak mahkamah internasional HAM dunia. Payah diadili jih sampai payah lôb lam penjara lé 12 thôn leubeh. Tapi Indonesia bék lé tamé keudeh bak tingkat internasional. Oleh geutanyoe hanya sebatas organisasi Aceh Sumatra National Liberation Front hanya mampu taisukan mantong sebagai memberi informasi bahwa di Aceh terjadi pelanggaran HAM berat. Tetapi tindakan nyata untuk mengadili penjahat perang, penjahat kemanusiaan, ateueh nan Indonesia nyan hanjeuet, karena nanggroe gohlom na tanyoe. Nyan saboh poin jih. Poin kedua, Indonesia hana berkeinginan ikheun, not goodwill ikheun, hana goodwill jih hana, keinginan jih untuk diadili nyan hana. Maka Presiden Jokowi dinyatakan di 12 boh tempat di seluruh Indonesia dan lhée boh tempat di Aceh terjadi pelanggaran HAM, peu keuh di Reumong Geudong, di Bumi Keupoh kheun, lheueh nyan di Simpang KK. Bèk salah. Padahai kejadian di Aceh nyan saboh bumoe Aceh jipoh ureueng. Peu keuh di Banta Kiah, ditimbak ureueng 56 droe, di 127 droe, macam-macam. Di Mimi Flores, di pat-pat mantong, termasuk di Rancong nyan kan, ditutup mandum kan. Karena nyan itu akan tabuka apabila Aceh ka teudong singoh nyan tu lam lubeueng leuhop ataupun lam lubang sumut tamita tu. Nyang menyelon, tapi karena pakon, sabat nyoe hana tabiarkan pembunuhan di dunia nyoe dan Allah keudroe pih hana geuyue mupoh-poh geutanyoe kan. Jadi poin nyang phon, nyang ka lheueh tapeugah bunoe, hana tamé karena tanyoe gohlom jeuet tamé jih sebagai anggota PBB, geutanyoe kon anggota PBB, hana tamé bak Mahkamah HAM Internasional di Commission High Rights di tingkat tinggi nyan. Jadi meunyoe pemerintah Indonesia ateueh nan beurangkasoe mantong peu keuh Jokowi nyang ka diakui, maka dipeugah inan non judicial, berarti hana limé bak kasus hukum, diselesaikan secara adat, peu keuh secara sayam, peu keuh secara, peue kheun, kias, peue kheun istilah jih, pemberian peue kheun. Meunyoe kheun bahasa Aceh sayam. Nah, diselesaikan di kantor gob, diperbaiki lagi harkat dan martabat hak-hak korban lagèe nyan kan. Tetapi nyan hana menyelesaikan masalah, malah melanggar HAM. Melanggar undang-undang droe. Karena bak pasal 27 Undang-Undang Dasar 45, di sinan persamaan hak ke setiap, kan negara Indonesia menganut negara hukum juga kan, bak pasal 27 sini baca Undang-Undang Dasar 45. Ha? Di sinan kan equality before law, persamaan hak nyan saban mandum. Bagaimana cara? Oleh Presiden Jokowi nyang sah sampai uroe nyoe ipeugah hana jeuet dimé bak mahkamah. Arti jih diselesaikan secara non judicial. Jadi di sinan na keutimpangan-keutimpangan, na sifeuet-sifeuet sidroe presiden nyang hana dijunjung tinggi dasar huköm droe keudroe. Meunyoe dasar huköm droe keudroe hana jipeuteupat lagée nyan, pakriban jih jipeuteupat ureuëng Aceh nyang ka jipoh lé algojo jih ateueh nan neugara melalui jaroe-jaroe TNI dan diperintah oleh panglima tertinggi. Panglima tertinggi Indonesia adalah presiden. Karena presiden Indonesia menganut sistem presidensial dan awaknyan presiden nyan dua boh jabatan jih, kepala pemerintahan dan kepala negara. Jadi jih berbicara dengan kepala negara. Ha, meunteupeu. Jadi ketika jih saboh sidroe presiden jipeugah haba hana dijunjung tinggi huköm, pakriban tapeuteupat masalah meunyoe geutanyoe hana tajunjung tinggi huköm. Maka ketika tabalek bacut uroe nyoe, ketika mantan pejabat negara Aceh, geukheun Perdana Menteri Aceh uroe nyoe nyang ka jeuet keu wali nanggroe, nyan geukheun nyan ijih hana taat huköm dan dipeuhanco huköm dan dipeuhanco negara lom, dibubarkan negara ateueh nan MoU. Bék kheun damé, MoU mantong kheun uroe nyoe. Tabalek uroe nyoe. Jadi, na seubahagian ureuëng nyang pungo dan fanatik buta dipeugah lôn seutôt peumimpin karena MoU. Ha, jadi nyan salah saboh. Jadi peue poin jih nyang harôh tacok uroe nyoe? Ketika tanyoe gohlom berdaya, berdiri saban tegak, saban manyang, saban neuduek ateueh nan warga negara internasional atau anggota PBB, hana tatuntut saboh nanggroe nyan nyang geutanyoe kon anggota jih. Maka instrumen politik penyelesaian Aceh nyan ketika geutanyoe talakée bantu bak saboh nanggroe supaya machtiging kheun bahasa Belanda, mandaat bahasa Inggris. Kuasa peunoh geutanyoe tajok bak saboh nanggroe untuk tatuntut Belanda, tatuntut Indonesia. Di dalam jih pun tatuntut masalah sistem kolonialisasi untuk tapeumerdeka geutanyoe hana payah tamuprang, dan di dalam jih akan tapeuteupat pelanggaran HAM nyan melalui nanggroe nyang bantu geutanyoe jeuet. Nyoe kan, nyoe sharing lah. Jadi pakon uroe nyoe hanjeuet, karena tanyoe gohlom na nanggroe nyang mengakui tanyoe untuk taba bék lé peukara HAM. Untuk harôh tapeuteupat lé nanggroe geutanyoe. Meunyoe nanggroe nyang ka teudong singoh, nyan cukup ban mudah untuk tapeuteupat pelanggaran HAM dan genosida yang dilakukan Indonesia terhadap Aceh. Bék lé Indonesia meu-Belanda mantong ulôn tuntut ndreuk. Meunyoe lôn tapi lakée ma nyoe kan lumpoe lôn peugah ureuëng droe. Tapi bék sinan peugah lôn ambisi nyoe lumpoe lôn. Sabai lôn bék lé diapoh ureuëng iko takue ka maté iko boh-boh, digilha ureuëng mantong apa, meudicukéh mantong payah tabela dia. Sabab geutanyoe bangsa nyang meumarwah, hanjeuet bangsa laén jak cukéh geutanyoe dan jak cuca dengan harkat dan martabat bangsa jih. Maka ketika saboh bangsa nyang ka jeuet keu lamiet nyang ka gadôh marwah dan ka gadôh harkat dan martabat jih, maka ka jeuet keu binatang nyang keu wali. Maka bangsa Aceh nyan kon bangsa hewan nyang jeuet dipeularuh lagée paruh manok nyang keu wali. Maka meunan poin jih, ha, nyang jeuet lôn sharing. Meunyoe neutanyong progres jih, hanya hana progres, hanya sebatas rutinitas, ritual neupeukeun rutinitas nyang kejadian HAM-HAM nyan tempat minoritas tentang ipeuteupat di Geneva nyan, tanyoe hanya memberi info. Tapi tindakan nyata internasional keudroe ateueh nan PBB hana dilakukan apabila hana ureuëng nyang peuteupat nyang mewakili Aceh. Nyan hanjeuet. Ha, nyan aturan jih nyang lôn teupeue. Sabab tanyoe hana memiliki accreditation jih. Jadi lôn lakée ma, kadang na ureuëng dipeuphép geutanyoe watée tapeugah keunoe. Ileumèe dan tinggai pandé raja di buet peucrok leumo. Oleh kadang cit meunyoe musim puasa, muka paih keudroe muka leumang. Nyang meudawa deungon geutanyoe, ma lôn takheun watée ka meuteunak-teunak kai teunak ma tanyoe. Padahai cit barokon inan di jinie ipeucrok leumo nyoe lakée ma keu peuremeh. Trok Malaya kadang gaji kutoki nyoe kutoki jih hana tateupeue kai teumeunak. Angkat-angkat kan pahlawan keudeh. Ha? Padahai la dai teupeue. Ilawan dari tanyoe, nyang cukup paléh keu macam-macam. Nyoe tapeugah nyoe, nyang lôn peugah nyoe, nyoe ileumèe seubeutôi jih. Nyang hana peurunoe rumoh sikula sipa ilée. Pakon tapeugah lagée nyoe tapi? Karena uroe nyoe ureuëng Aceh hana dalam kamus penjajah Indonesia, hana dalam kamus penjajah Portugis, hana dalam kamus penjajah-penjajah, termasuk bangsa-bangsa penjajah peu keu Portugis, peu keu Belanda, peu keu Jepang, peu keu Inggris, peu keu Perancis, peu keu Spanyol, hana jih berupaya untuk dididik aneuk jajahan nyan sehingga beucarông. Hana. Karena kesempatan penjajah untuk dipeubangai aneuk jajahan jih. Sekalipun gubernur. Maka uroe nyoe deuh takalon bijéh Aceh nyang jeuet gubernur Jawa. Sabab hana lom gubernur Aceh di Aceh. Nyan mandum bangsa-bangsa ipeubangai. Cuma gagah taeu bajée putéh, geuruda tulée, kupiah putéh, bue putéh, taeu sang kan gagah that. Nyan ka peureulée lagée bue tapeusôk bajée. Bue tapeusôk bajée Teungku meutuah. Bue peulom tapeusôk bajée jai. Watée sigohlom tapeusôk bajée, bue nyan tumbon di. Watée lheueh sôk bajée jai, Kapijuet, teuma hana teumé pajoh bu, ada mak-mak bajèe jai, meunan keuh tingkah lamiet-lamiet nyang ka jeuet keu lamiet Jawa di Aceh. Boleh turun lakèe meu'ah. Siap tadiskusi, silakan. Gèt, gèt, terima kasih, Teungku Fadlun. Bi watèe lôn bacut host, karena nyoe cukup konkret dan nyoe saboh ileumèe keu geutanyoe aneuk bansa, peurlôn lôn regenerasi di yup-yup jiôh dari Teungku Fadlun dan adoe-adoe geutanyoe pih na di yup kan. Bah geuteupeue cit peue hai teujadi di Aceh dan why, pakon nanggroe Jawa nyan atau pih lamiet nyan geupeugèt Aceh nyang meunoe, kon nyan benang merah dari masalah pelanggaran HAM. Jadi maka jih inan saboh ileumèe keu kamoe dan lôn ban lôn teupeue cit bahwa saji nyan akan terjadi penyelesaian. Akan terjadi penyelesaian dengan cara saboh tanyoe harôh tareupah roh lé nanggroe phôn, poin jih. Nyang keudua, geutanyoe peureulèe lagèe wali neugara laén nyang mengakui Aceh nyoe adalah saboh nanggroe atau pih memang na sejarah saboh nanggroe nyang berdaulat untuk geubantu Aceh nyoe. Berarti meunan, Teungku Fadlun, harôh na nanggroe laén atau pih pengakuan secara de facto. Ya, ya, betul, betul. Ataupun secara de jure. Betul, Yang Mulia. Jadi, inoe kan saboh ileumèe kamoe, Teungku Fadlun, nyang luar biasa, karena keu ulôn kan memang Jakarta nyan watèe geupeugèt rumoh geudong dengan cara non yudisial nyan, mungkin rakan-rakan laén ka geupike cit, nyan memang hanjeuet tahambô tampôh dengan yudisial. Karena memang tidak apple to apple, nyang geupoh ureueng Aceh bak titik-titik kon lhèe boh lokasi, tapi ban mandum wilayah Aceh nyang geupoh nyang melakukan traumatis psikologis secara aneuk bansa dari ma jih sampoe dengan bayi-bayi lam kandungan nyang geupoh daeu bak YouTube-YouTube inoe saboh sampel dan juga kejadian-kejadian terjadi supaya awak tanyoe trauma, bèk lawan lé kamoe. Kenyam isi awak nyan, bèk lawan lé kamoe, nyoe akibat jih itak-tak, icang-cang, macam, iperkosa. Jadi nyan traumatis psikologi nyang luar biasa, leubeh gèt geupoh fisik tanyoe dibanding geupoh pikiran tanyoe. Karena nyan adalah saboh trik dari seorang profesor atau doktor untuk geupoh psikologi tanyoe secara mental dan fisik. Jadi terima kasih Teungku Fadlun, berarti nyan win-win solution jih kamoe lôn bacut. Untuk leubeh konkret jih adalah berarti zero point jih adalah berarti nyang tareupah lé nanggroe droe. Nyang keudua nyang peureulèe cit saboh pengakuan de facto de jure dari nanggroe laén untuk jeuet keu wali tanyoe, untuk peutrang tanyoe nyang backup Aceh di internasional. Terima kasih Teungku Fadlun, até ileumèe dan